meeskonna koosseisud on väga nooruslikud ja uljad, nii et saame näha siis, millist jalgpalli nii tartlased kui Levadia meile selles kohtumises näitavad. Väga kenasti siit suutis selle olukorra lahti mängida ja lõpuks nüüd hea võimalus siin hoopis Levadiale lööb Raido Kannel selle hoopis värav. Levadia läheb 1-0 seda kohtumist juhtima. Ja siin jälle Porte tuli Levadiale appi ja võib-olla see esimene mitte kõige täpsem löök ikkagi jäi väljakule uuesti ja Levadial võimalus kontrarünnakule. Ja kas on analoogne värav? Täpselt. Järjekordselt see esimene löök ei lenda päris värava raami, aga põrkab nii õnnelikult Portest trahvikassi tagasi ja pall jääb püsima. Jääb püsima ja väga osavalt siit varbaga, võib-olla ka küti jaoks natuke ootamatult ikkagi see löök väravale tehtud sai ja 3-0 tablool. Antakse talle palju ruumi, nüüd erinevad variante seal on ja lõpuks on see variant hoopis selline, et lööb Ostrovski siin oma värava ja 4 minutit lõpuni ning Tammek on siin tagasi mängus, 1-3. Ja et võimalus algas väga osavast Laabuse palli käsitlusest. Ei fikseeri siin Romer Tarajev viga, antakse mängida ja Levadia kasutab suurepäraselt selle võimaluse ära, et otsustavalt kõigepealt duelli sisse võidetakse pall ja sellele järgneb veel siis selline täpne löök tartlaste värava võrku. Väga põnev kohtumine, kui siin kohe see lõpu sireen kõlab ning meie teeme siit ka kommentaatoripuldist väikese vahetuse, nii et aitäh Janno nende mängude kommentaaride eest ning nüüd juba siis uute kommentaatoriteni.